Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Anhapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po, OPM, Order of Puging Matitino. Dahil ko nagkukunostrak o garing, gimaray. Henry Maceda po, Henry Maceda, OPM, Order ng Puging Matitino. Yan, di ba? Pwede rin nalali, ha? Order ng Puging Matitino. Gari sala, Order of Pugi na Matitino. Dapat Tagalog, Order ng Puging Matitino. Yan. Get well soon tabi kay Abel na Balmaceda. Yaon na dyan sa Catanduanes Doctors Hospital. Abel, amigo, good morning tabi. Get well soon. Nakayaon na dyan sa Catanduanes Doctors Hospital. Good morning, Tabi. Abel, Balmaceda. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sen manapartikan mundo. Welcome po sa programa niya tong Pinky Morning here. Anhapot, digdi po sa DCGB. Depong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong problema malinawan, ang sarong isyo masolusyonan. Iyan po mga tugang anhapot. Digdi po sa DCGB. Kay ba ang lalaking hindi inuumaga? Henry Maceda, OPM. Order ng Puging Matitino. Yeah. Kasabay na to mga tugang si Ronald Balo sa Technical Department. Puda ining duwang intern kan Cat College. Digdi po mga tugang sa DCGB hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Aramon ta daw mga tugang ang ano yan ha. Aramon ta daw tabi mga tugang ang istorya yan po sa Bakakay Albay, no? Pina-follow up ko ini kay Joshua at nagkapira ng basis kay Apod sa tuyang mga kababayan dyan po sa Bicol, ano? Dyan tabi mga tugang sa Bicol. Bakakay Albay, ano, na nagreklamo, may kinaraman sa sendang obserbasyon, kan kampakapatrabaho kan tinampo diyan po sa lugar na iyan. Ano? Tanganing masabutan may link ta lamang ang sitwasyon mo da maipaabot ta ini mga tugang sa tamang otoridad, ano? May paabot ta iyan sa tama mga tugang na otoridad kung ano po ang sendang gigibuhon, ha? Oras na may mga nagapaabot ng reklamo na mga kababayan ta. Tanig di baga sa tuya, may mga pagkakataon, mga tugang na ang mga pigigibo tabi na infrastructure project, nagakadireskubre na medyo questionable, mga tugang pag iyan po minarampahog sa paaginin kalamidad. Kung iyan mga tugang nagakaigwa ki problema, sa pagitabi nin natural na calamities, para madiskubre mga tugang an sitwasyon tabi
sa mga proyekto na pinag-implementar. Ngunyan, may nagreklamo kaya pinahiling niya to sa tuya tabi na mga pagiriba para ma-monitor as in ma-follow up mga tugang an sinabi ng bagay. Aramon tadaw an report kasabay tabi an Mega Force Patrol. Joshua Bino. Nasa linya. Joshua, good morning. Kumusta dyan? Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Garo ngayang mas masarig pa ang biskwit kumpara sa bagong kinampo. Ini ang himutok kan nagkapirang mga residentes kan barangay Banaw sa munisipyo kan Bakakay, Albay. Dahilan ta duda ang nagkapirang residentes sa kalidad kan bagong patinampo sa sasabi ng barangay. Pinagsirat ini ka na DCGB News kasuod ma asin pinaghiling ang sitwasyon ka na sabi ng patinampo asin pakipaghuron ta sa nagkapirang mga residentes pati na kay Kapitana Helen Banico kan barangay Banaw dyan sa munisipyo kan Bakakay. Gulping mga reklamo na nagbutwa hali sa mga concerned citizens kan barangay Banaw. Inot, garing ngaya duda kami sa kalidad kan bagong tinampo. Dahilan ta maitumon nga paghilingon, garing ngayang diito ng halo na simento. May naka-istorya katabi ring residente na nagmamasid kada beses na nagkaigwanin pagbuhos na mga trabahantes duman sa tigapatrabahong tinampo. May mga nagkakasara ko siyempre na mga aggregates. Bye-bye, tsaka graba. Ang kada sako, bako man nga panoon, ang laog. Pero ngayon, tigbibilang ko pag tiglaog na si mixer, unsing graba, 7 basod, saro o duwang sako ng simento. Ikadawang concern, garing mga baglaon ngaya, ang patrabaho. So mga tinuruklap na porsyon kan lumang tinampo, day man lamang ngaya tigaharakwat, day man lamang ngaya tigaharakot. Ikikarag sa sa gilid, nag-uurulog sa mga kali, sa tigbubulusan kan tubig. Kasood ma na mauran-uran, so tubig ba, nag-aapaw na lagod sa tinampo, pasiring sa iba, sa maharong. Sunod na concern, basura. May sarong residente, matanglayo na lamang ngayon ang likod. Taural daw na sa nang kakapunpon, kan mga nagpakawaragas na mga sako ng simento. Bako baga lamang ngayon na kung ang pakabuhos, pakahalo sa mixer, ikikag sa sarong kaagan, o kung kaya ititipon. Yan. Bako, tapok digdi, tapok duman, waragas, nagurulog sa mga agihan kan tubig, kausanin pagbara, kausanin pagbaha. Pangyayari, ano? Sunod, kulang ang signage o mga warning sign, kulang ang ilaw, gulpi na ang na-aksidente. Sunod na concern, dahil pa man bubuhusan, tigparagurudak na. Kaya nagreklamo sa nagkape ng mga motorista sa prone to accident tabi ni Mr. Henry. Sa nagkapirang aldaw man na nakatiwangwang so tinuroklapan. Dahil pa man palang bubuhusan. Nakipagurot man kita kay Kapitan Helen Banico kan barangay Banaw kung sa kinumpirmar ka ini na may mga nakabot man talaga sa iyang reklamo hali sa mga residentes. Mga reklamo duman sa nasabi ng patrabaho. Sigun man kay Kapitan Banico, nag-aapot man siya kung ano talaga ang patrabaho. Ta nag-sit-in siya kay itong mga nakaaging bulan sa Sangguniang Bayan kan Bakakay. Ining patrabaho hali sa Banaw kan Bakakay, maluwas ka sa Pili, barangay Pili kan Bakakay. Ang nadangog niya duman, napaguroronan, road widening. Okay. Pero itong porsyon kan patrabaho sa Poroktres kan barangay Banaw, man niya sir naghihiwas ang tinampo. Galing road reblocking man sa nang nangyayari.
duwa kaya BPN porsyon kan tigpatrabaho. Saro duman sa may Purok 3. Ito sa tigireklamo kan mga residentes. As in, pang porsyon na tigpatrabaho, digdi sa may Iraya sa Purok 2, magkaibaan kontraktor. So digdi sa Purok 2, dahil reklamo ang Barangay Council, mula nagkaperang residentes, tigiling ninda, magayon. Pigpapahiwa sa tinampo, pigpagayon so bubulusan ka na tubig, naglalataw, nadarakula man ang mga kabilya. Kaya dahil maiwasan, may kumparar, kaya itong patrabahong tinampo duman sa portion kan Purok 3, na dahil masabutan kung reblocking sana o road widening. Duda pa sa kalidad kan patrabaho. Medyo nababaldi man si Kapitana dahil ang saan reklamo nga ni kaya ngayang buro baraglaon ang pakaguda kakantinampo iwarandag siya na sa gilid sa mga pinokal na lumang konkreto mabara sa agyan kan tubig, mabaha so mga sako, wandag consign pag binulos kan oran, mabara sa kali mabaha. Pag tinarapok na sa gilid kan tinampo itong mga ginudak, nagreklamo man kay Kapitana sa ibang mga residentes, sa nagkaaratugan na sa mga linya kan tubig. May aldaw na daing tubig sa ibang mga residente, sa naatugan kan mga tinarambak na tinurokal na mga konkreto. Sigun kay Kapitana, tigos pabantayan niya ini sa tanod. Kung sa amin sa nagbibisita man sinda, so mga membros kan Barangay Council, nagkukonfirmar, nagariman ang ganyan maitumon ang kunyan, ang halo, ang simento, ganyan kulang sa simento. Naghapot-hapot man sa ibang mga barangay official, sa mga construction, ang simbag lang nakukuhaan, estimate, ganyan maghaloy, pirang bulan, marunot ang tinampo, tagari ngayang malumoy. Kaya sigun kay Kapitana, kung matapos-tapos, mahiling talaga na bako marayan kalidad kan tinampo, yuri magduduwa-duwa siyang akseptaron ang proyekto, pasayang man niya kan ginastos na pundo. Ang tigagamit na ang simento dito, so color pula baga? Pula? Oo. Anong pula? Mayon? Ano ba ang klase kan? Pusulan? Portland? Ano? Ang tigagamit na, so mayon ngaya. Okay. May pula, may green kan? Ang dapat na ka nagtigamit. So, masarig-sarig ko. Tinampo yan. Pati nga ang nag-aaragi. Mga darakulang klase ng vehicle. May mga nag-aaragin truck. Sabi kan ibang residente, kasi nga sa hiling niyan, pasistay mga yan. Gano'n sa nang NPG-bo, footwalk. Kung nga pang tinampo. Okay. Kaya, nagkaigunin duda sa saydang isipan. Buro barantayan, patinampo, sa kasod na kaya pagbisita sa Mauran, dahil man kinagtrabaho. Okay. Ano ini, Tabi Joshua? Pasahin ini? Ini baga, so inagyan ang mobile unit, ang agi kitang Santo Domingo, hanggang sa Barangay Salvacion, Sitio Bicol. Okay. May tinampo bagang iya. Pag-abot mo naman sa may sa inutang ka ng Bicol, may intersection ba dyan? So, pato, pasiring kang Mercedes. So, pawala, ito so pasiring kang Bakakay, maagi kang Barangay Banaw, Barangay Pili. Ano ang klasifikasyon kan tinampong ini? Ang sabi ni Kapitana, ang pagkaising niya, gari nga yan National Road na yan. National Road? Dako naman Giritig request na yan maging national. Okay. Sabi ka na ako tangkuma na tanod. Ano ko sir, national road niya yan ang nag-aaragi dyan, gulpi na, dala ko lang mga klase ng vehikulo Diyan naman nag-aagi dito yan ibang mga for tourism, tapos sa construction Pumapasirin ngayang Mercedes, diyan na maagi sa Iraya and Banao, dahil na malibot pang parting malilipot mo Santo Domingo. Okay. Yan na. Iyon na yan.
Madali lang. Ta gusto ko maraman kung anong classification kan tinampo na iyan. May hapot. Buda kaso rin tabi nagpon yan. No rin tabi ang target completion tabi kaan Joshua na Pero pa, proyektong yan. pero pang concern, maburugtak nin Transparency Board. Wala mang kilawag na detalye. May transparency board. Oho, Daing detalye. kulang. Okay. Basahon ko sa nailing kong Transparency Board naman dito. Republic of the Philippines, Province of Albay. Oo. Project title 2024 in closed parenthesis I-C-012 rehabilitation or improvement of Banao Pili Road location Iraya Bacacal Albay. Oo. Implementing Office Provincial Engineers Office. Api, Contractor Grey Lips Construction and Development Legazpi City. Project details blanco. Project date duration 120. Started October 7, 2024. Target date of completion blanco. Percentage of completion blanco. Oo. Project status as of date blanco. Cost incurred to date blanco. Date completed blanco. Remarks blanco. Sa baba mga blanco. Talagang dahil kitang chansang matapos tulos yan. Man kitang hilingan ko Ya, na rin kumusta? matatapos. Ano nangon yan ang status patapos na ba o ano? Ang reklamo ka iba, galing ngayang haluyon, Ano patapos Sa- na? may porsyon na nabuhusan na, pagkatapos ka nabuhusan, good luck. Oo. Sa Rohinatan, nabuhusan, sunod sa nabuhusan, good luck. Oo. Nabuhusan, good luck. Gusto sabihin, igwa pa kipig trabaho, pigo konkreto hanggang ngunyan. Dakulon pa, para ang nakukongkreto pa sa NABP. So kabanga na linya, tapos dahil pa ito kompleto, may mga portion pang gurudak pa, dahil pa nabuhusan. Takon niyan kwan yan, ning provincial engineering, di ba ka provincial road yan? Provincial Pwede. engineering, di man pwede magbugtak, maggasto, kikwarta, magpatrabaho sa national road. Oo. Di ba? Hindi yung sasabi duman, ni kapit, galing nga luda to. May request na nga kan, maging nasyonal. Baka yun yan. Pero Oo. de taram kung peraso pondo. Parang nakasurat man sa nagbipidigdi, duration 120, started October 7, 2024, the rest blanco na. Ano nagpatrabaho ka? District or by administration? Dahil nakasurat, ang nakalaglang implementing office, PEO. PEO, Provincial Engineering Office. Opo. Di nagparam kay kapitan kong kay Sayan project, din coordination sa barangay? Dahil man nabanggit, ay inapot ko niya ako, aron kasi niya ako yung kapatrabaho, may nakasurat niya ako dumas na linggong board, probinsya, probinsya, DPWH, Di ko nga sir makuan, pero basta nga, aram ko nga, gari may request na ka na maging national road. Okay. Ayun lang nga po sa ibang mga sutano, residente, kung naka-olay tabiti. Kuni, gulping concern, ang mason, na imbis na dapat bago buhusan, patag na maray. Ang mason, ang pison, ang pison, Latoson takang pagyari sa ang mason baga, so ang mason, sa trabahan ba bako ang mason noun iyan, tawo yan so nagtatrabaho. Di ba? Skilled worker. Si skid niya, mason. Ang pison, sa pandaso. Ang pison sa pandas. Sa dayuton. Ano ka nakulang pisonaan? Sa dayuton niya. Sabi nga ni kitong, sa dayuton. Okay. May man na makadasok na maray. Sabi nga mga nag-iiling na mga residente. Basta niya ako, pag abot mi duman sa may parting Banao, nagkaperang residente siya napitan ni. Ano niya ako, naging sa controversial ngayang kinampo. Madali yung tumuro. Utong nga share sa Purok 3. Aram-aram kan ka, boss. Awinda. Sige, paano ulit? Sige, text ko daw si Engineer Baclao kung ano ang kwan niya, ang Kaya concerns pala niya. so, nagaparaapod sa tuya, gigulo-gulohan na, nakaperang follow-up na. Tagaring makagulo-gulo man talaga ang sistema, sitwasyon. Yogod mo BP, sa mga ginurodak, nakauro lang na sa Nanagihan ini kay auto, may nakagidigdi?
Oh, tig gudak baga buda. So, one way muna, sa ibong muna. Oh, so kabuang naman day pa pero Oo. Okay. sabi Okay. kan mga ibang motorista, kung na po pwedeng ngaya. Oo. So day pa man kunya nun, bubuhusan, na ito Oo. sa trabaho. Dahil na mo na pagparaguro dakon, natatraffic ko na maribad sa ditman sana. Yeah. Mm. Minsan pa, dako lang na aksidenteng mga bihikulo. May mga nagkakahurulog tabi bibe. Pangyayari, ano? Mhm. Ang sistema kaya, may binuhusan ngayang 50 meters. Oo. After kan binuhusan, gudak. Tapos mabuhos naman duman sa Aroinutan. Tapos gudak naman ang ibang porsyon. Oo. Kumusta man sa hibog? Sabi nga ni Kung pirang pulgada ang hibog ka, di mo, di ka nagdrang metro, kasapon? sabi kan nakaulay ta. Oo. Gano'n nga ni sir, mas maibog pa sa tunokal kumpara sa bagong ipinatong na simento. Oo. Dapat nagdrag ako tang metro. Dapat pala, dara akong chip mission. Kung ako, roller. Ang mata ni roller. Roller. Oh, sige, pero at least nalingtan sitwasyon. Dapat I-text ko ma- si Engineer Baclaw. Tapos nung takan mga concern kung paano maayos yan, ha? Matik lang ko tabi pita. Kumbaga ini, duda kan mga residente man sana Iyo. na Mm. pinasyaran ta. Saan concern, gulpe, duda sa quality, Aha. ang mga tinuroklap, nakabararag-barag, nagbabarara na sa agyan kan baha, Aha. bararag-barag ang mga basura, ang mga sako, Aha. kulang sa warning signs, Mhm. kulang sa ilaw. Yes. Aha. Ayan man sana dito. Oh, kanyaro ka nag-uran. Di man makatrabaho pag sigang uran, di ba? Kaso apon, dahil kinagtrabaho ako Sige, nga Moran. kiling. Di mo makabuhos. Kagabot kami dumaan, Oo. alas 8, nag-pull out kami mga 10:30. Oo. Para man kinagtrabaho kaming nailing. Okay. Mhm. Ayan tabi BP, na sitwasyon, tiga para reklamo sa Toya, napatinampo sa barangay Banao, munisipyo kan baka kay Albay. Kay Ban Basud si Boy, Halidigdi sa Lawas, Josh Fabino, DCGD. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Sige daw. Tayo papalo puntang istoryang yan. Hello, good morning. Sir, good morning. Good morning, sir. Hindi ba sabi ni Diyos po, 120? Ibig sabihin, 120 ang completion. 120 days. Oo. Di ko 120 days, pirang almost 1 year. May man, nagpuon ng October 7. Oo. Ang 120, 4 na bulan yan. 120, tama pala, 365 pala naman year, ano. So, nalibong ako, 120 more or less, mga 4 months. Format. Kung nagpuon October 7 pare, October 7. Ang 4 months niya, February 7 or 8. o dapat tapos nangon yan. Na Pebrero, pag-abot ng Pebrero. Oo. Pero ano na sa yan, kaya po ng kontrata kaya, di ba pig-penalize yung kontraktor? Oo. Yun man ang ano. Dapat na implement kang implementing agency. Oo. So, kung sabihin, Migo, nasa loob pa man palangkan, ano yan, completion period. Within 1 week, dapat tapusin yung natulo siya para makomply. Oo. Pwede, ang rason ka, hindi ngayon makatarabo, talaguran. Ay, dahil man, ta kontrata ito, regardless kung nag-uran, dahil man pigsabi sa kontrata na nag-uran. Kanigaya. Pag sa kontrata, binagyan ng provision, pag nag-uran, pondo, trabaho. Yung man, di man provision ka na di sa kontrata. Ay, hindi, sigurado ako dahil yan. Oo, okay. Yan, tapos si Kapitan dyan, ilingon man sa impact kayo na trabaho na yan, Oo. ano ba ang nadadamage? Halimbawa, in terms of economic activity dyan, okay na yan, Oo. na wish to that. Oo. In terms of security and safety ka mga constituent, Oo. meron ba? Because of delays, because of incompetent implementing contractor or project contractor, depende kung anong i-assessment nila after the expiration of 120 days. Yan, okay. Kaya masarang mga Very good ang contractor. observation mo. Anong nag-aarog kaya na medyo may doon kasi Iyo. more on ano lang sinda, more on tutuyawon, after tuyawon, pag ginibo, absulto. Iyo. Warang dapat Yeah. naka-base sa papel. Yeah. Very good Kaya observation, wala bossing. pa- Very good observation mo. 120, mga more or less, mga 4 months. Araw kaya. Yes. Okay. Good point. Salamat ton, tabi. Salamat ton. Yan. Magayon sa observation ka ito.
120, kung sabihin, mga 4 months, 30, 40, 140. Iyo man ang ano. Napaluyan. Maluyan naman sa mathematics na naman. Napaluyan naman kita. Sabi kan texter ta, Henry Maceda po, OPM. Only puging matino. Yan the best. Hello? VP, good morning. Morning. Dumantabi tungkol sa report ni Joshua. Kasuba ko na nagaduda so mga tao duman tungkol sa quality kan semento. Ang sabi is maitong. May tumda. Maitong da so semento, di ba? Konkreto. Siguro tabi, dapat ang basihan ninda is science-based o kaya contract-based. So siguro hagadan ninda ki compression test yan o kung ano pang test na pwede gibuo na pwede i-require sa contractor. Kay tumigo, kan ako nasa field reporting, nag-report kami kay kay Ninong Ariel, may term kami kay na boring test. Hindi kong aram kung boring test. Nagpigibo pangunan yan. Pigaluho tabi yan. Pigaluho yan na pigbabarinahan ang tinampo, ang simento. Aramon, so quality kan pa ka simento. Minako aki sample. Yes. Piga-compress yan. Yes, oo. So compressive, pigiling so compressive strength yan. Opo. Ang apod kaya, boring test. Kampanaw. Kasi Naman ako ni Guapa. Sa kontrata, nakakaagyan. Na mga boring test talaga. At saka so result dapat na makuha. Kasi ano ba yan? Mga magabat baga nag-aagi dyan. Oo. So dapat may data yan. Iyo. Okay, saro pa tabing nadangog ko. So piga-allege na ang gamit da is mayon cement. Siguro tabi, hilingon duman sa kontrata. Kung ano specify kung anong klaseng cement. Iyan. I don't think kamakagsin na ki-brand eh. Iyo. So classical cement, may mga class kaya yan. Class iyo. So ito ang dapat mahiling. May nahiling ako kan sa mga sako kan simento. Either Portland or Pozzolan. Dapat naka-specify yan duman eh. Okay. Tapos class A ang mixture, class B, class C, di ba? Nakakaagyan duman. Ngunyan, ang problema lang tabi ini, paano mo mabasihan sa kontrata? Iyo. Kasi iyan ang pinakagwardyadong dokumento sa gobyerno tangunyan. So report kan by cam, nakukuha pa ito. Diba? Pero iyan na kontrata with DPWH or ano. Sagrado tabi yan. Iyo. Igugwardyahan yan. Iyo. Iyan ang problema mo niyan. Kung paano mo yung tumakuha para basihan mo. Iyo. Tama ka dyan. Iyo man lang tabi. Sige, Migo. Salamaton. Maladop ki hararom. Mga tugang para aramon kung anong basihan ka yan. Diba? Basta ito sunailing niya naman physically, ito sunailing niya durante mga tugang kan magpasiring naman si Joshua sa mga programang ito. Pigchat ko pigtext ko si Baklaw kung ano tabi ang pwedeng yan, rakon mapilitang maapunan mo niya na pag-aaga, mga tugang hindi po sa tuya tabi na programa. Oras natin 15 makalipas ang alas 8 nin aga. Hindi po sa tuyang programa nga napot sa DCGD. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Adi Dulot Barasona, OPM ngaya, ang maray ngaya, only puging matino. The best ali. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Henry Maceda, OPM, only puging matino. Gari, dahil naman, pwedeng sumatino, tubudan kita, pero supugi, gari mapagal, Adi, ha? So, supugi, gari, pwedeng, gari, questionable ito, gari, questionable, So, matino, pwedeng, gari, hindi nga ni, kung ang matino, baka, kung dahil kita tubudan, baka dyan madalian sa tuya na kredibilidad. OPM only puging matino. Alright. Henry, good morning. May power interruption po, tabang aleko. Ay di pa kong idea kung igwangon niyang schedule, ha? Napundo baga ito, taboring daa. Yung ba na gani? Dasuto
Okay ni. Kami kayo kang mga nasa field reporting kami. Tako tabi, anang kun may kayo si Ninong Ariel Aike, June Villanueva, mga anchors man kayo si sa panginarabot kong anchor kayo Art Usia, si Boss Art, yan. Si itong Ampi, Sophie Ayala, yan, mga anchors man kayo si Raul Naburihon, inabot ko anchors man kayo sa Aramon niya to. Ngunyan, anchor me, I mean. Keto, pag may mga questionabling tinampo, mga tugang, ang may COA audit baga yan, may etc. May ano to sa pagkaan so sa quality control, ha? Ang pigigibo ka ito, yan na simintungan, bibarinahan na yan, may dako diyang kisampol na matimon, liluhuan yan. Ang apod kan, boring test, di ko aram ang spelling kung anong tamang spelling kaya. Yan tabi ano yan, liluan, para i-test mga tugang so quality kan pakasimento. Buda kung susog duman, mga tugang sa nakapalaman tabi sa kontrata. One time ka ito, 90s, mga 90s, haliyo ng panahon, 10 taon akong field reporter. Tabi, kinaluto ako diyan kimarais kami diyan gato sa luwas, sa field reporting. Ngunyan, one time ka ito, may controversial na tinampo diyan sa may, garo sa 3rd district ito Nag-cover kami ka ito, controversial. May nag-boring test, tapig babarinahan so simento, para ko anon so konkretong simento. May uminaging van. Pag may uminaging van, binukasan sa bintana kan van. Pagbukas kan bintana, igwa kinaka may badil, may naka-armalite sa van. Tuminabi na ito. Ngayon, boss, padagusa sa non-boring test nindo. Nganing makanindong hanap nindo kung matagas iyan umalumoy. Nagtiripwasan so. Dahil man, araman ko sa ito. Araman ko ano na nga. Yung sinabi, araman nga yung maaraman mo yung hanap nito kung matagasan umalumoy. Ara na, pagkatapos nagsara sa ba nominali. Dahil, mala. Bago na pati kayo nervous na kayo mag-report, tapos kung, di ba? Indangon yan mga tugang kun may pigigi po patabi na boring test dyan tabi sa mga tinampo. Core drill. Core drill. Iyan ang napagluho. Yan, sabi kan texter ta. Basta yan, pigit test yan. Good afternoon po. Morning, allowed man po ang extend na 120 day working days, lalo na kung ang rason sinda. Pwede man mag-request ki time extension as long as supported ki supporting documents. Pero kung wala po sinda mapailing na supporting documents, findings po yan. Yan, iyo baga. Kunyan, may mga, ang pinalidad kan pagdaay mo tulos na kuaso kwan. Pagdaay mo tulos na kuaso completion period, sa layman sanay. May kwan yan i-occupy. Alright? O sige. Bueno, mga tugang, alas 8:20 oras po sa Pilipinas. Magbabalik ang hapot. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Tigdi po sa inyong programa sa DCGB. Ang mga balatang Ang kini hapot hatod kay- sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo.
Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad.
New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan right med? Gusto kaya kan right med na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan right med na marahay ka mo. Magugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang right med? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination more. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, iba yung flu na. 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po, alas 8:30 nin pag-aaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa alas 8:31 na po rin pag-aaga. Sabi kan sa kuyang amigo, nagapod. Ang ibang nga pa ang pigigibukan bago general kung kita, general discussion kita regarding mga tugang sa mga programa kan gobyerno sa mga road concreting. Ang sistema pa lang kayan bago da mag-implementar bago magpuon ang pagbuhos ngaya sa tinampo alimbawa. Minakaw mo ng sample duman sa mixklada mga tugang concrete ano yan kan na pangbuho sa tinampo. Itong kuan ito didara sa laboratory pipatagas etc. hihiling mga tugang sa quality ka ito bago ibuhos. Ngunyan man dapat pakabuhos na kung okay na ngayon matagas na minakondukta na kimpigapod na core boring test. Yan. Ang apod palang kaan, core drilling. Sarong procedure na ma-extract mga tugang samples from materials to assess their quality. Iyo. Bibarinahan yan May kiko ang parte mga tugang kan tinam. Inda ba ang hapot ko lang, inda kung pigigibo pangunyan yan. Sabi kan sa amigo ko, igwa nga ki pigigiribo nga, igwa nga ako ngayang aram na luman niya mismo sa sarong kumpanya, may mixing, may pigo ko ang sample bago ibuhos ang pagka-mix lakan tinampo sa konkreto sa tinampo na for concreting. Ang problema, aram ang concerns ko dyan, tapaminsan iba submit para na mixklada mga tugang sa nag-inspection, iba man tabi sa pigbubuho sa tinampo. Bago na may problema kita. Diba? Bago na may problema kita. Diba? Iba man submit, may madigding yeso kan, masubit niya kita. O na mo yan, mixing niya kaan. Di siyempre, tama ito. According to specification, ito kam projects. Yan. Pag ma-implementar na, basta na nga palagi. Basta okay na. Pag ma-boring test nga, digdi mo nga padrilon sa lugar, hindi nga sumari ang pagkambik sila. Duman ang problema, sana po dahil nangyayari ini, ngunyan, mga tugang na mga panahon sa mga proyekto ta. Pero, ilingon indo, may mga road concreting baga sa palibutang, minatuklak pa ni babaw. Paano yan? Anong klaseng pagkambix lakaan? Diba? Alright, alas 8:33 oras po sa Pilipinas. Nasa linya po si Jimmy. Nasalita sa dagdag na report. Jim, good morning Jim. Yes, Bibi. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta na mimiligrong umabot sa puntong wara na nin karning maidi-display ang mga meat vendor sa merkado publiko kan ginubatan sa udan. Ini sa rason na talagang daina sagad na tabi Bibi sa mga kabubuldan wala naman daw nin urig na nababakal kung igwa pa man nagluluwas na sinda sa ginubatan. Ini ang sinabi ni Mr. Charlie Ugayon, presidente kan Meat Vendors Association, kung saan ngunyan ready siya na mag-live. Sige an huroron maninda sa mga ipinapapod na meeting kan Sangguniang Bayan, ang local chief executive, as in pirit manindang pigsusunod ang mga posibleng napupormular na solusyon, nagsusunod man sinda. Sa lalo na ining latest na huroron, na naibarita niya to, na i-cover niya to, meeting kan meat vendors and hog raisers, DA, pinapod ni Mayor Chino Garcia, ang nagbandira ng presyo bagadigdi, 400 pesos ang kada kilo. Ngunyan, sa huroron, ihuros da ini sa 380 pesos na sana. Okay. Tara, nangyari kulang ang supply, dakul ang demand. Ang problema, basado sa takaswapon ang implementasyon kan 380 pesos, hali sa 400. Ngunyan, basado kay President Charlie Ugayon BP, naglibot siya
totoo man ang 380 na. Question, so 44 mga paratsinda, lamisa na nagbibenta display nin mga karne, nasa 18 na sana. Gustong sabihon, dahil na nagtiririnda na sa nalugod, ngunyan, sunatatada, kunwara na kiurig, por medyo sa fakturador, dahil na, wala naman hindi bibinta. So ano ang magiging solusyon? Abo naman umabot ninda sa puntong wara na nin karne ang ginubatan. Paano na sa mga consuming public? Iyo man ang ano? Iyo man ang Ngunyan, ang nagsusunod tabi BP na problema, yung mga sira, hindi naglalangkaw ang presyo, o kaya buminaba man kidiit, pero alangkaw man giraray. Ang nagsusunod na magralangkawan ngunyan, presyo ng sira. Iyo? Paano ma-address ini? Yaon si Sir Charlie Ugayon, send ko na, yaon dyan sa kwan mo na, sa cellphone mo na. Anong gibunta? Nag-aalat siya, malawag siya, ma-interview siya. Sisitabi ni si Charlie Ugayon, Jim? Presidente kan meat vendors, yaon siya sa Saudan. Meat vendors kan? Ginubatan. Bago sa point na yan, ako nangangas ako, ining concern dyan sa ginubatan, din nangyari sa ibang mga munisipyo, Jim? Ako may duda kung nangyari ni sa ibang munisipyo. Posibleng nangyayari, Bipita. Dahil sa na naibabarita, dahil sa na nakukupiran ka. Ako siling ko, baka nangyari ini. Alam nga, Daraga, Legazpi, di ba? Sa ibang munisipyo, baka nangyari ini na... Dahil pagkaid nasasagad marayan ko aninda. Sa ang mga supply. Grabe na daan operasyon kan fakturador. Nani yung ang demand kan mga meat vendors, fundraiser. Dahil pagpalaog na ining mga fakturador na inita, saro pang issue digdi. Pwedeng magdara ininin ASF. Iyo, okay. Sige, nasabutan ko na point yan sa karne. Tungkol dyan sa sira, ako may igwa akong sakong nakapagtip na ining mga na digdisal sa tuyang palibot, kadakol man Jimmy kan mga faktorador kisira nadidira sa ibang lugar. Na imbis na konsumo ta digdi sa Legazpi, sa Daragan, sa probinsya Canalbay, didara sa ibang lugar ang sira na may resulta para maglang ang presyo kan sira sa to. Pariyasan cycle kan problema kan sa kusurig. Ang matada digdi sa to, so mga dirami na sana. Kung bako, ang presyo digdi, parehas na kan sa paluwas. Ang presyo ta digdi, parehas na duman sa kung sa ipigdadarara. Ining karne, kan urig balikan ta, 400. Sa Manila, 400. Dilim na palang kan ginubatan. Yan ta, BBP. So iba pa. Wala sa ko number ni Seto, og Mr. Ugayon? Charlie Ugayon. Charlie, wala. Wala sa messenger, pati sa text, wala. Pakirisin mo ulit. Pakirisin mo, Pakirisin mo. Sige. Sa messenger na lang. Sa messenger. Okay. Sige. Out naman ako. Alright. So ibang detalye kayo na, ipapaliwanag ni Sir Ugayon. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy. Mga pag-iriba, ako sa ko kaya, iling mo, ako, nagkaon ako ang ako kaya, gusto ko magkaon ki sira, so may sabaw, kosido, o anything na may sabaw na sira. Ang sirangon yan, mga tugang malon, kosido 150, kosido 130, di ba? Ako may iduta, susog sa sakong kulalapnit, mga tugang, ang sira na pigbabagsak dito sa palibota, di man ang kadaklan na ipapabakal sa Salbay, di daraman sa ibang parte kang Bicol o Manila area. Na kung na kitang sira, di malang sira sa Bicol, Salbay. Hello? VP, good morning. Ako tabi, ang tigilin ko dyan na dapat humirok man ang probinsya kan Albay. Yan, correct. Kasi kung nangyayari ito sa ginubatan, siya magsasabing din nangyayari sa ibang munisipalidad kan Albay. Yes. Ang sarap pa tabi, kung halimbawa talagang wala ng supply ang ginubatan, may domino effect yan sa gabos na probinsya, munisipalidad, kan duman sinamakro Iyon ang God. So, ang epekto kayan is mataas ang presyo.
Okay. Ngunyan sabi, hiling sa pagtaas kang presyo, ako ang hiling ko, ang makakapagba na sana kang presyo iyan, Milagro? Iyo sabi, Nata? ara mo ito so nangyari baga duman sa sarong babae na di na ko kipulis na nagmamaneho na may tigiinom. Oo. May buti na nakapato sa papel. Iyo. Nagiinom siya habang nagadrive. Oo. Ngunyan, di, sabi kan sa polis, sinita niya, officer, what did I do wrong? What is in that, sabi kan, tinahina po siya kan polis, what is in that bottle you are drinking? Sabi niya, it's just water, officer. Oo. Di abok maniwala kan polis. Gusto niya, sigurado. Na totoo, pagsabi kan babae, Totoo. driver. Ngunyan, di, tinausay kan babae. Oo. Tinanaan kan polis. Oo. Nagkurus pa diyo sa polis. Oo. Alak pa ng Sabi niya, ma'am, this is liquor. And I can find you $3,000 for that. Oo. Alam mo, sabi ng babae, Oo. oh, bless Jesus, he's done it again. Buminaba, baga sa fine. Madunungon man na Milagro talagang kayo po ang magpababa ng presyo. Okay. Sige, Migo. Salamat. Sarawayon ka. Sige, tabi. Sige, alright. Sarawayon ng lalaking ini. Alright. Di ba? Alright. Now, yung tabi. Iyan ang ano yan. Iyan na... Sige. Ako sa iling ko Digdi ba ka sa ligas? May bagsakan baga kita digdi? Ang apot, sa inpig dadaraan sira na pigbabagsak dyan. Di ba? Sa inpig dadara ang sira na pigbabagsak dyan sa lugar naan. Ako man nandig sa tuya, ibang parte iyan mga tugang kan Bicol or outside the Bicol region. Anapod kaan, mga fakturador. Pareho man mga tugang sa presyo kang sira. Di ba? Uga, nagdidiskuto kang presyo kang urig, buda, sira. Pigapudang ko si Engineer Baclaw ta, Deogare. Pasensya na Iba ka ngayon magprograma, ano? Pigdidiskutir mo nga sa report ni Jimmy, pigapudan mo si Engineer Baclaw. Bigyan po ng si Engineer Baclaw, papasimbagon ko kang issue duman sa report ni Joshua. Habang ang pigtaram ko sa ngimot ko sa report ni Jimmy. Mali lang. Hello? Hello, BP, Marina. Yes, good morning. Nagsimbag na si comparison lang, BP. Nagsimbag si Engineer Baclaw Migo. Sabi niya, can I call you later? Okay, sabi ko, sure. Busy. Okay. Sige, pare. Sige, Ligaspi, 340 yan, BP, urig. 340 ang kilo kang urig. Kung sabihin pa, mas barato sa tuyo ang kilo kang urig, tama? Correct. Kumpara sa ginabata na 400. Kita, yung comparison, BP. Makuman sa pagano, di ba? Kita baga syudad, sinda ba ko, tatamasa lang ko sa inda. Yung nga nang pigahapot, dumaan kan mga negosyante, buda kan mga parabakal. Takulang na daa. May provincial agriculturist kita. Takulang na yan. Takulang na da, supply ki karne sa ginubatan, tapi paing gustuhan, pagdarahon kan mga fakturador. Totoo man talaga, BP. Subago, nagtaram sa kuyo, sa parabono mismo. Actually, dahil naman sila nakakakaodig sa Ligaspi. Ki karne, naureg. Iba naman da ang lugar, ang pagkakuhanin da. Minsan da sa Kamsur. Iyon man. Kaya, may posibilidad talagang magmahal ang presyo kang karne. Correct. Pero point of view naman, BP, 340 digdi sa syudad, nata 400 senda. Iyon na nga. Sabi, tanasundan ko na report na ni Jimmy, sa mga fakturador naman pigbabarakal sa mga orig, naubusan ki-supply sa ginubatan. Totoo yan, BP. Sagot digdi sa Ligaspi. Iyo. Pero, naramdaman ko kay ito, iguan na bagang ordinansa yan. Nataday na sunod. Yes. Iyan ang hapot. Ano yun na bagang ordinansa? Remember kay ito digdi sa Ligaspi. Sa iyo man, ginibo bagay yan. Pagprador, bawal. Siguro, dapat tama itong apon ni Joker. Dapat gayon, maghiroan sanggo ni ang panlawigan, provincial government. Ngayon mga ma-regulate ang pagpaktura din sira. Buda, karne. Actually, diba? BP, sinda ka nag-ibo before, naramduman ko. Di ko aram kung during anong gobernador ito, na bawal ang
faktura ka from Bicol region going out. Iyo. I-verify tagiraray, baka existing pa nga yan. Nag-stable, nawara na naman. O Iyo. babalik na naman kita sa number 1. Iyo baga. Ulit-ulit kita, di. Ulit-ulit. Okay. Bye-bye. Ulit-ulit kita, boy. Madali lang. Tao din na sa number ni... Uli na sa number ka na apo danta. Si Kwan, So, ito to. Si Tita na Jimmy number. Hello? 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 Hello po? Hello? Text ba to? Na sa number. Tapo lang ta si Mr. Sa nga nangarangga ito, ugayon ito. So, sa ginubatan. Ano ang solusyon? Diyan, ano ang solusyon? Hello? Hello? Hello po? Wala talaga nawawala po. Sorry, di ko po nadadangog eh. 371-87. Yan. Ano na? Tao ni. Ano lang. Tao ni. Ano ko na ha? Hello, bossing! Good morning! Diyan talaga sa kuan, sa ginubatan, nakul baga dyan ha, so mga para, di siya mauraroan mga, so, para tindak urig. Oo. Para kilo-kilo. Pakturador? Piga paktura? Bako man pakturador. Diyan mismo? So, diyan baga mismo sa highway, diyan mo mailing mo, dako mga para tindak karne. Okay. Highway pa rin binuno na po yan. Highway. Binuno na, BP. Oh. Tapos, pag iba ang presyo duman sa kuan, sa ginubatan. Oh, pero gari delikado na, di nag-agi sa meat inspection? Ano na? Di nag-agi sa meat inspection gayon, ano? Dahil Pagbibuno sa barangay? Dahil talaga gagi. Oh, delikado. Yan nga niyang apot dyan. Pero fresh meat man. Mahiling mo man. Sa bagay? Mari para man. Sa parong sana, boss, mari para mo ang preskong karne. Buda bako? Maski bako man sa sa inspection, mahiling mo man sa karne. Kadangagan mo na sa mabakal ka, may parong na. Iyo baga. Bako? Pag may parong na baga, di mo na bakalon yan? Accessible day. Iba man ang parong kaya kang... Ka na mabayad sa pamasahe. Dyan na, right on your doorstep, malakaw ka lang kiti. Makabakal ka ng karne. Natatapaman. So, nasa na sa nagan sa barangay. Kung paano i-regulate mo da. Yeah, okay. Opo, okay. Dapat igwaman sinda ka nagaro ordinansa na kung paano ma-regulate man ang mga paratinda karne dyan sa kalsada. Iyo baga. Okay. Sige po, salamat ha. Thank you. Salamat, alright. Salamat. Nang naman ko sabi Dr. Manny ka ito, si Manny na Manny Estipuna, si Tibet. Sabi niya, ang pagbakal laki karne, ang rules dyan, pisil-pisilin at amoy-amoyin. Yan ang rules da dyan. Pisil-pisilin at amoy-amoyin. Yan ang rules da dyan. Pisilun mo, ang maray na karning orig, pag pinisil mo, ang maray na karne, pag pinisil mo, minabalik tulos yan. Nga pinisil mo, minabalik tulos. Pas parungon mo. Ibang parong, mga tugang preskong karne, kumpara sa haloy ng karne. Ang bagong karne, medyo bako masyadong maparong. Pero pag aloy-aloy na, maro lang sana. Yan. Hello? Hello, sir. Good morning, ma'am. Morning. Po. Yes, ma'am. Hello? Kailan po marek lang po ako dun sa sinabi ni sir. Arin po dumaan. Caller. Sige po, ma'am. Arin po dumaan. Na, sabi niya po, may nagmunga nagtitirinda po baga sa kada barangay. Sa mga gilid kita ng po baga? Opo. Okay. Pero dahil man hindi mababasol ng tao, lalo kung ang konsiderasyon ka, aray sa sentro. Ayun man hanggang, ma'am. Nasabutan ta po yan. Tama man. Kasi halimbawa baga ngaya, sa presyo kang karne sa sentro is 400. Basta pamasahe mo balikan sang gato, sa ka mabakal, duman sa talipapa o sa sentro. Iyo. Diba? Iyo.
Tama ba? Tama ka po dyan. Kaya lang ang concern pa dyan, ma'am, kung paano ma-determine kang para bakal, kung talaga siyang preskong urig, karning urig, o bakal double dead. Kasi maaraman po sir kasi may katak baga kung may inspection. Ako yan, correct. Kung may nag-inspection. Maski tininda baga ngayon sir sa barangay pero tinagi sa karniseria. Opo. That is valid. Tama. Yeah. Tama po yan. Iyo po, yun na Okay. po. Salamat, ma'am. Mapagalon pa lang pag-restaurant ang karne. Ano? Kadakol kang... Oh. Basta yun sabi ni Dr. Manny, amoy-amoyin, pisil-pisilin. Hello, bossing, Marinaga. Hello. Yeah, si Henry po ini, sir, sa DCGB. Yes, sir. Ano po ito? Apo, si Mr. Ogayon po ini. Sir, So sa market kang ginubatan? Ginubatan po, sir. Ginubatan public market po ini? Apo. Ay, sir, si nga ni po ini, sa full name po nindo? Ano po, sir? Si Henry Maceda po ini, sir. Si Seng, ano nga ni po sa full name nindo? Charlie Ugayon. O yan, tama, sir. Charlie Ugayon, ano po ang posisyon mo dyan sa ginubatan public market? President Meat Vendor Association. Okay, very good, sir. Sir, under ka po sa DCGB. Tapinurward sa ko ni Jimmy sa number mo. Yes, sir. Yes, Apo, sir. Yes, okay. Sige. Ang concern po, so presyo da dyan kan urig na nag-aabot kay 400 pesos ang kada kilo. Totoo po ini? Ano, sir? Tapi hindi clear and clear. Ano po, sir? So presyo po kang karning urig dyan sa endo sa ginubata, nag-aabot kay 400 pesos ang kilo? Ang kilo mo yan, sir, 380 na sana. So, po nung mag-meeting si Mayor, 380 na lang nga. Nagbaba na. Okay. Nagbaba na po. So, actually nga nag-round ako, 380 na pagbabakal nila. Okay. Pero to live, sir, 220. 220. Okay. Kaso rin patabi, Sir Charlie, nagpuon sa pagbaba kang presyo dyan sa udan? Dating hit? Opo. Kaso rin pa nagbaba sa presyo tabi? Oo, may kuwan ko sa nakahapon. Kahapon? Kahapon. Dahil nga ay napag-uunan niya duman sa mayor's office na 380, 220 live, pwede pa man mangyari na may di pa man nagaganahon. Opo. Kasi tinatawar mo ng priority itong mga consumer, consumer. Okay. Kaya kaya 400. At for itong 400 na ito, bihira man lang ito. Dahil kung minsan, excuse me, sorry, mahalon man, alam mo, 230. Pero mag-meeting na kami kiniyon, magkaiba na kami pagbabat, na lang. Ang sabi ko sa mga kairimanan ko dito, ang life hindi mag-20 pa. Kaya yan, 380 na lang. Opo. Sir Charlie, paano po may nabot sa punto na sa presyo kan o rigsendo kan uminaging mga simana, nag 380 to 400 pesos ang kilo? Dahil nga may kayo na nag-shortage, alam ko nyo, shortage na barayan ng karne, on rigli. Ngunyan, nagpuno, 16 hits lang. Out of 44 table, 16 lang ang may laog. Ay, okay. Sabihin mo, opo, pira pong requirement na urig ang dapat bunuon dyan sa Endokada daw? Pira pong pidasong urig dapat ang bunuon sa Endo-Oral daw para makapagtinda ka mo ki baratong presyo? Dapat hindi. Kami mga pagkapuno, dapat makakuha kami. Lambang lamisa dapat. Actually, dapat may mga lamisa makabuno kami na pakariw kami na magkabuno. Dahil karne, pwede makababa na. Sa kanin po, kaya sir, dapat yung live weight makababa. Kami makapagpuno. Hindi ko rin sa tanay kami nababakal na urig. Shortage na ng urig. Ang problema kaya, itong fakturador. Ito man na pinapakiuron ni si Mayor, kaya ito na temporary na isuspend na nito. Hindi na may pagkalaoban nito. Kanian supply sa urig, sumulya na muna. Kailan bakal ninda, pwede man naman bakal sa 220. Opo. Kaya lumambarang kami, mapuno, nasa konsumidore, masuplayan na ni. Okay. Ito man ang nakaturong ni. Dahil
problema talaga medic yan, fakturador. Mhm. May municipal ordinance yan na gusto naman sabihin, i-implementa rin muna yan Opo. na may surfeit. Okay. Tama pa ang pagkaintindi ko, sir, Charlie. Ang kausa kan paglangkaw kang karning orig sa indong presyo, iyo ang kakulangan ki-supply, kausa kan mga fakturador na nagkukuha dyan ki-orig. Yes. Dahil ang mga saman si Orig, pero mga fakturador nagpapabakal. Opo. Nataputa, Sir Charlie. Oo. Kung dahil yan, fakturador na yan, siguro ano rin sukusinte pa. Okay. Nataputas so mga nag-uurig dyan, pigpapabakal sa mga fakturador. Dahil mahalan ko. Mahal. I see. Okay. Karoon pa yan, nakapaka-disadvantage sa amin. Opo. At 220 man ang pagbakal kumintan sa fakturador, kiko kami man yan. Ayun. Okay. So mas mahal subakal ka nagpapaktura magapaktura kumpara sa indo dyan sa Saudan. Kaya arogan sa sitwasyon. Okay. Nag-uyon po si Juan. Nag-uyon na po si Mayor Chino na ibawal mo na ang paglaog kang fakturador sa ginubatan? Ano sabi, sir? Nag-uyon po si Mayor Chino na ibawal mo na ang paglaog kan mga fakturador sa ginubatan for the meantime? Hindi man po. Tapos doon ilalatlaan niya, so data, nung livestock inspector din doon, hindi na si Kamatis. Sabi ko man, isuspend nga na yan. Mientras tantong kayo pa subita. Ano pa malaalapon me? Alapon me kung sa pasyente yan, so pasyente at hingal-hingal na, mahalat pa kay doktor, at doktor dahil pa. Ayo. Oh, okay. Dapat implement ka rin ni Mayor na, so sige, bayan pagpalaw kayo itong mga fakturador. Alias Laura pa subita, dito kikamasit so sa inspector. Pani, may estudyarante ito. Kinumot na, estudyarante na ito. At least lang, so kukuhan kan fakturador muna na si Mana, may stock na, mababakal mo ni. Ayun na kami, pinda. Opo. Sisay po ini si Kamasis? So, livestock inspector. Livestock inspector. Siyan ma-report kay Mayor kung anong pighalat ni Mayor na report, tabi? So data ko noon ni Kamatis na mag-asorbe sa bulod kung supply, dakol. Ay, aram na nga ni Linda. Lagi nga ni nabubuno na digdiday. Kaya sila nagkakapag-survey dito sa Saudan. Magdigdisin na. Kasi mahiling Linda. Tama. Iyo ba ka? Taka mo ang pinaka-namoblema sa source eh. Opo, okay. Kung di talaga pagkapara urunan ta dyan, kung di man yung actual na survey, huwag mangyari kaya, di man mangyari kaya. Iyo, okay. Ang gusto naman Terdik magtikisin na sa ginubatan market sa mga mix vendor, kami mahilingin na kung talaga may shortage suda eh. Okay. Hanggan no rin po nindo masusustiniran ng presyo kang karne dyan sa Indotabi, 380 ang kilo, tabi, Mr. Charlie? Ano po, sir, no? Hanggang no rin po nindo kayang sustiniran na ang presyo kang karning orig dyan sa Indo, 380 ang kilo? Ini, susustiner niya sa 380. Maski bakalan mi dahil yun ang tigurunan mi duman sa Mayor Sopet ng pagpamiting Pilipino. Kaya ano gito lang ito man na demand niya na pinatartay ang surat na dapat isang fakturador dahil may municipal ordinance i-implemented niya. Iyo. Samantala. Okay. I-implemented nila na pagpalawakan nga na itigdi, tinaan may mga uring na kami makakal. Opo. Na gusto man para pabakal. Yes, okay. Na Okay. Baka po nagdadangog mo niyan si Mayor Chino, mga po ng katabi, sir, saya. Po. Baka nagdadangog mo niyan si Mayor Chino, mga po ng katabi kay Mayor. Sige. Ito yun po. Opo. Sir. Ito mo lang po. Hindi mo nagkaratsing na biyo. Ito na lang po. Ang gusto naman si Mayor. Dahil ang mga keri pa ko din Mayor. Magkapara remurara. Tapos man sa likid na ramid sa iya. Remo. Ito ba na mananong sa fakturador. Opo.
isuspendin nga nito dahil kami subong ka ng maray. Mura na kami pinagatinda. Krisis na maray didi. Opo. At man lang, kami at least lang subaba. Kalunong ko anong pakwador, tama na nga nai. Sa presyo man na, 220 man. Tama man sa subakala na pakwador kuminsan. Kaya ganit, ang gusto niya, ipagtagos nyo na, hindi na nga pagpalaubon itong fakturador. Opo, okay. Sir Charlie? Amo man na issue me, mapigdara duman, hindi, tayo mayor. Yeah, okay. Nasabutan ko po. Mga taga-sign po ang fakturador dyan sa Indo? Mga taga-sign po ang fakturador dyan sa Indo? Ako lang fakturador dito. Mga taga-sign po? May nakaisambay na lang. Mga taga-sign ang Kadaklan dyan, sa Luwaskan Albay o sa Luwaskan Bicol? Mga hindi sa barangay ayo digdi, mauraro, mali po, gumyan. Sa kulo na naka-standby, ngunyan nga sabi sa kuno mga kairasanan ko, ay na naka-standby. Opo. As in, mga taga-sign po yan, mga taga-sign po ang mga naka-standby naan. Ayun ang po mga naka-standby, mga taga-Luwaskan Bicol o mga taga-Luwaskan Albay o mga taga-Manila yan? Manila po, alin. Manila? Manila, eh. Ay, Salbatana. Okay. Mga lain-lain na pagtuturan ng lady. Okay. Didi nga nisa sa urban area, yung nag-standby. Oo. Okay. Araniyaw na digdi sa udan. Opo. Sige, sir. Salamato na maray po sa pagsimbagan na po kung yan aga, ha? Ingat po kamo. Salamat po. Salamat. Sige. Salamat po. Salamat din. Apo, sige. Thank Okay. you. Bye-bye. Okay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bukada hindi na kitang oras, no? Dapat ko pagkatapos keto ang sunod kong wigibuhon, apudan ko si Mayor Chino. Alas 9:02 na, makalampas kita sa programa ni Pio. Anyway, dyan na hapon, balontang i-coordinate kay Mayor Chino. Isusuestyon ta, isusuestyon ta tabi itong pangapudan kan mga para bakal ki urig, para tindang urig, karning urig. Diyan po mga tugang sa Ginobatan Albay. Tako sa iling ko, kung nangyari yan sa Ginobatan, baka nangyari man sa ibang parte kan Albay. Or, pareho iyang kan sitwasyon mga tugang kan sira sa palibutan. Nang sira sa Albay, pigdadaraman sa ibang lugar kan sa tuyang rehiyon o pigdadara sa Luwaskan Bicol Region. Salamat po. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po, OPM. Only puging matino. Goodbye. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.